Швыщымта бзита, амщачва. Щымта пшдзала, щымта бзила снашвайхӏвахӏвра стахъыпӏ йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Хӏыщымта зырбзиуаш ашвхӏаусыгӏваква хӏщардапӏ. Ауат хӏзыбата хӏызрайгвыргъьара атахъыпӏ. Уахьчӏва хӏнашх бзи датшагьи швхӏаусыгӏвакӏ амапӏ. Гӏвымшкӏ руацӏа йакӏвшаз абаза уагӏа хӏкультура-спорт фестиваль йгӏахӏыланацӏаз алахӏвараква хӏрылата хӏбзазаркӏвитӏ. Хӏыгвква гвыргъьара дукӏ йалапӏ. Заман бзидздза хӏыззпшыз абазаква хӏкультура мшы йгьи хӏхъвмарраква хӏырлакъвхатӏ, йатаркӏвах хӏазыркӏкӏытӏ, хӏабадырбатӏ, азджьакӏгьи йабанардыртӏ. Хӏабазыркӏуа, хӏызрыпшдзауа, хӏыхьыз хъара йзыргауа хӏхъвмарраква йырзынархан уахьчӏва хӏэфир мшгьи. Йбергьльу ашвхӏаусыгӏваквала гӏвысквша йакӏвдымыршаз абаза уагӏахъа хӏкультура мшы Черкес къала Дзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпсщари рпарк апны йатаркӏвах ауагӏа азнаддатӏ. Азпшра ауыраква йгӏарылсыз ауагӏа апшдзара, агвыргъьара йаззышуа рнашхква щтӏыхта йгӏадгылуан араъа. Йатаркӏвах йшабабуш, адгалагӏвчва шӏыцраквакӏ, джьащахъвараквакӏ шрыздрыхӏазырыз хъазцӏауа йгӏадгылыз ауагӏа ргвыгъараква гӏазырцӏабыргуаш щардан. Араъа ауагӏахъа пшцӏа адгалан, ахъвмарраква акӏвшун. Агвыргъьахъв йгӏадгылыз дасузлакӏгьи алахӏвара пшдзаквала дырчвхун, агвыргъьара днанауахвуан. Ставропольла йгӏайыз асасчва дрылан Къвырча Владимиргьи. Эгзеков Муса йгӏайхъвыцта йчпауа, Высший совет возглавлять йчпауа ВАК. Ауи швабыжта, швабыжта йгӏальаматпӏ ари апш мшы. Абызшва, афлаг, Сельздрай хӏабабауа, хӏабалъытауа. Ари агвыргъьахъв пшдза йаднакӏылыз ауагӏа рыквщтӏыхра дуун. Йауа ухӏварыквын, ауи хӏреспублика йбзазауа абазаква йырхъазымкӏва сасчва щардагьи гӏадгылтӏ. Ауи апшта хӏгвыргъьара хӏацагӏвыршарныс Апсны штала йгӏатыцӏын хӏайщчва апсуаква рделегация ду хӏызгӏайтӏ. Арда Ашуба йапхъахауата дгӏалалитӏ ари йапшу хӏхъвмарраква. Сара рапхьадза акӏвны абра Къарачай-Черкесск ймгӏвапысуа абиракъ амш салахвупӏ, сгвыргъьатӏ. Йцӏабыргны агвра згитӏ хӏара апсуа-абаза жвлара аджвыкӏны хӏшыкъву, культурала, лахьынцӏала, къазщала йахьакӏвзаалакӏгьи аджвны хӏшыкъву, йеицщтӏахӏхуа хӏхӏвынткарра аджвны йшыщтӏахӏхуа. Йрачвахатӏ абас йапш зкьышквсала абри амш, йрачвахатӏ хӏайдгылара. Нагдзара амазаатӏ хьыпшымра йхӏаму хӏбиракъ, ари нахысгьи абас йапш хӏайцгвыргъьауа йазгваҳтан Нчва йкъайцӏалатӏ. Абаза уагӏахъа хӏкультура мшы йапшым агӏарбараквала йрыпшдзан. Джьащахъвара ду азрыман араъа йгӏадгылыз апшыгӏвчва асурат гӏарбараква. Йбергьыльу асуратыгӏвгӏвчва Хъибльах Зоя, Угвыз Виталий рынхараква рнадзара хӏагӏата, йапшым ахъвыцраква уызгӏадыршӏыхауата дуней дукӏ, дуней пшдзакӏ уырыларкӏвун. Йхӏвара атахъыпӏ ари атшын хӏабаза рызкъква гӏарбаз ауагӏа шщардаз. Хӏабаза кытквала йгӏаныршуа апхӏвысква рсовет йалакву йырмацӏаута агвыргъьахъв йгӏадыргылыз ачашв, ажьыргӏви амамырси, акъвыд дзырдза, прунчӏ хъагӏа, къальтама, хӏатыкъ, бахсыма, ахӏальауа хъылпа рмацӏауыща амадзаква ззырдырра зтахъыз йрызцӏгӏуз асасчва гьмачӏгӏвмызтӏ. Абазаква хӏпны йгӏалу акӏвымшта йаъу ауи акӏвпӏ, йапхъахьауата мамырса, жьыргӏва, уадыргӏвана къвыд-жьычӏ, дзырдза, чӏвыжь дзырдза, баста дзырдза. Сасыкӏ дузгӏайырквын, йапхъахауата йпахь йуыргылуашта уангӏагвжважвара асхъан ашыджь чамыква чпата ауыла днаудаста уазпшы йауаштӏ датша фашӏыкӏ пхьанцӏыкӏьара дымлащиуа дшынчӏвуш апшта. Хӏальуа хъылпа анырчпауа асхъан гвыргъьахъвыкӏ аныъу акӏвпӏ. Йапхъахауата таца дгӏаубарквын, тацанадура асхъан хӏальуа хъылпа хӏчпитӏ. Ахӏальуа хъылпа йгӏанакӏуа ауи акӏвпӏ. Анакьыхӏвгӏвчваква ангӏайра асхъан атаца лхьаныкъвала йауаквупӏ. Йанцахуа агӏан хӏальуа хъылпа рыртитӏ. Йапхъахауата рызкъыта агӏвайгвачва рпны. Абаза хӏвспаква ргӏарбара, ауагӏа рнапӏлачпараква, хӏфашаква, турых ду зму абаракъква угвы йаладырхӏвун, алапш пшдзата йгӏащтӏнахуан, турых байа зму хӏшуагӏахъу гӏадырцӏабыргуан. Уахьчӏва зымгӏвагьи снашвайхӏвахӏвра стахъыпӏ хӏабаза ныпа амшла. Ари хӏазкӏызгьи Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏва схӏварныс стахъыпӏ, хӏорганизаторква Уашарагьи, Эгзеков Мусагьи Аллахӏ дизыразхатӏ. Йапхъапхъахауата йсхӏварныс йстахъу хӏабаза уагӏахъа рыхъаз акӏвпӏ ауи ззынарху, абазаква йанакӏвызлакӏгьи хӏацӏагылата, йанакӏвызлакӏгьи абарса азкӏкӏра амшква рпны хӏацыта. Ауи акӏвымкӏвагьи йсхӏварныс йстахъу ари акӏвпӏ: са абазаква йхӏшылахӏара атахъу, йшылахӏырхӏара атахъу, хӏыбызшва хӏшрыдзра шатахъым, ауи шабгу рацкӏыс рыцӏа йхъадапӏ, хӏцӏасква, хӏыбызшва рыдзра гьатахъым. Агваран йгӏаталта захӏхӏвща пшдзала агвыргъьахъв зрыпшдзуз ашӏаква гӏаншара дукӏ, абазаква хӏыхъазла магӏын ду зму амш йшалахъу хъардуракӏ шгӏарыланацӏауа рылубгӏун. Йбергьыльу акъвабызчва Апса Диана лкъвабыз абжьы агьагьара гӏатнархӏвычвгӏун. Ужвы Къвбина кыт йакӏвшаз йбыжьбахауа абаза хъвмарраква швырпшы. Къвбина йакӏвшауа абаза олимпиада асахӏат 8 йалагатӏ. Ауагӏа псайспамцара тшгӏазыркӏкӏуан. Ари агвыргъьахъв зъанатӏала, зныбыжьла йапшым шӏыпӏа щарда йгӏатыцӏыз ауагӏа гӏалалтӏ. Щарда цӏуата йыззпшуаз ахъвмарраква, дасузлакӏгьи йгвыгъара гӏанарцӏабыргхуашта дхъвыцуата, апшдзараква дырзыхӏазырта дгӏадгылуан ахъвмарра. Апсуаква зымгӏвагьи пшдзата йгӏадрайгвун. Уахьчӏвамшла абаза хъвмарраква Къвбина кыт йакӏвшитӏ. Зымгӏвадзугьи хӏрайгвыргъьитӏ. Йагӏвсыз ахъвмарраква бзита йгӏахӏырбан, хӏкоманда бзита йгӏахъвмарын, ауи ахъазла Къвбина йгӏахӏыквдырпшын, йахьчӏва ахъвмарраква Къвбина йакӏвхӏыршарныс хӏгвыгъапӏ. Йчазу нкъвакъвра абаза уагӏа акыт апны йырчпитӏ. Йанкъвакъвуаштӏ топасрала, армспорт, лёгкая атлетика, йанкъвакъвуа шабгу арезультат спортивный гьалам йынкъвхӏцауа, ауагӏа шабабуш, ркультура шдымрыдзуаш, йацацхърагӏуа йшгӏабзазуш, хӏыщта шхӏымрыдзуаш, абазара хӏзырхӏвауата хӏшгӏабзазуш ареспублика апынгьи адуней апынгьи. Къвбина кыт аспорт гвыргъьахъв уагӏата 3000 райхӏа азнакӏкӏытӏ. Абаза кытква ргвыпква ракӏвымкӏва, йбыжьбахауа абаза хъвмарраква йгӏарылалтӏ Апсны, Ставрополь крайла Нарцан агвыпква. Анкъвакъвра пшдза зызбжьаз агвыпква рхӏазырща анадзара хӏахӏан. Дзачӏвызлакӏгьи зыхьызла дгӏахъвмаруа йцри кыт, къала шгӏатамхуш дащтата айгӏайра дазабагуан. Йапшым аспорт квпшыраквала рахӏа йцӏару, йщаласу, йымчхъву дгӏаурыбергьыльныс йгьмайрамызтӏ. Йауа ухӏварыквын, ари атшын йанкъвакъвуаз 315 йнадзуз ачкӏвынчви ахӏвсси арат аспорт хъвмарраква йрызпшуата бзита тшрыздрыхӏазыртӏ. Йахьчӏва хӏкыт гвыргъьара ду тапӏ. Ари аспорт азгӏвадара акӏвымкӏвагьи ауагӏа, хӏуагӏахъа хӏабанарбитӏ, хӏащтаныкъвитӏ, хӏабадыритӏ. Акытква абар аистория йадыритӏ, аныла хъарата, арыла хъарата ареспублика апны, сидрума, хъарата, хъарата йбзазитӏ акытква, йгьащтаныкъвум. Ари азакӏыра хайыр йгӏалагаз щта йазыстахъу ауи акӏвпӏ. Щарда, заман щарда йалахӏ йанакӏвызлакӏгьи хӏхъвмаруа, хӏгвыргъьауа, агвыргъьара хӏшауа, абарса хӏабабауа, хӏащтаныкъвауа йстахъыпӏ. Са уахьчӏва сыгӏвзачваква скыт йалапӏ, поддержать счпарныс сгӏайтӏ, йрыцкӏырныс. Абазаква репш хъвмарра хӏыму швабыжта сайгвыргъьитӏ, арепш гӏахӏзычпауа хӏацӏагылта. Чкӏвынргӏа хӏыхъала арепш праздник швабыжта магӏны ду зхӏымапӏ, швабыжта йхӏгвапхитӏ зымгӏвагьи. Уа йара спорт бзи убума? Ахӏа, саргьи заниматься счпаквауеитӏ. Йачӏвыйа рыцӏа уыздкӏылу? Бокс сцитӏ. 3000 райхӏа уагӏа йшаквнагу апшта ргӏарайгвара, ррысасра йгьи рнадасхра хъвдаквцӏара ду шапщылу бзидздзата йгӏазгвынгӏвуаз апшвымаква абаза хъвмарраква швабыжта тшрыздрахӏазыртӏ. Йзакӏымыз, йгӏвбамыз адгалра мшква ракӏвымкӏвагьи ахъвмарраква рымш бзидздзата тшгӏадырбатӏ. Уыс дукӏ, уыс пшдзакӏ йшалу швабыжта йзылазхӏвуз Къвбина акыт абзазагӏвчва хӏуагӏахъа рхъвмарраква йгӏалалыз дасузлагьи дгвыргъьауа хӏолимпиада дшалазлуш йазынхатӏ. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26. Ащыжь апхъа уалагата амацӏаураква йырлагатӏ, ауасаква рщытӏ, йхъвырцӏатӏ, ахӏвсса йгӏапаз рмажвадза арыдзра йалагатӏ. Ачашв, дзамгӏва къапщква, ажьыжвхьа, датшагьи йапшым рызкъхъагӏа щарда рмацӏауытӏ Къвбина кыт ахӏвсса, ара йгӏадгылыз зымгӏвагьи хъагӏата йдырчара ргвалата. Йахьчӏва ари апш мш хайырла хӏайззатӏ. Кыти-кыти гӏатыцӏта йхӏызгӏайуаштӏ асасчвагьи. Ауат йырчӏахӏра хӏтахъыпӏ. Хӏмажвадза абар хвырчв-хвырчвхӏва йырчпитӏ, хӏжьы жвитӏ. Йалахӏ ари апш хайыр щарда Къвбина йгьахъазым абазаква ркытква шабгу йалахӏ щарда йтырша. Абар уахьчӏва хӏкыт мш хайыр акӏвшитӏ, мш баракьат. Машаллахӏ, ари уагӏата йазнаддаз. Чвгьата йхӏгвапапӏ хӏкыт йгӏарчпауа. Йалахӏ, ужвыгьи сидрума, швкӏныла, зкьныла, сквш щарда араса ари апш мш хайыр абаза уагӏа йаднакӏылуата, йазнаддауата йалахӏ йхӏырба. Машаллахӏ, ара мчыбжьыкӏ хӏпшцӏапӏ ачкӏвынчваква, амолодёжь, ахӏбачва зымгӏва хӏацӏагылын, хӏацзакӏыта, хӏабаркӏыта, уали, уыскӏ йаъазтын зымгӏва йацахӏкӏуа ахӏвссаква, абан, машаллахӏ, зымгӏвадзугьи гӏватӏитӏ. Ауагӏа йшыргвапхуш, ауагӏа йшыргвапхуш, сидрума. Ари апш убара, ари абаза кытта, ари абаза уагӏата йазнаддаз уыла дхаджьитӏ, угвы дхаджьитӏ. Аныла хӏайщчваква Абхазия йгӏатыцӏтӏ, аныла Турция йгӏатыцӏтӏ, машаллахӏ, йалахӏ, хайырта йгӏащтих, хайырта йщтих. Щта, йшыгӏбаз апшта, Къвбина кыт абзазагӏвчва швабыж бзита тшрыздрыхӏазыртӏ арат анкъвакъвраква. Рызкъ хъагӏала, рызкъ баракьатла 3000 уагӏа йшаквнагу апшта йрызрайгватӏ, йырзынадастӏ. Ауи адгалра уыс йалаз зымгӏва аразы ражваква рзынахӏырхитӏ. Ужвы анкъвакъвраква хӏырзгӏахъынхӏвхпӏ, йащтагӏайуа хӏапшитӏ. Спорт квпшра щардала анкъвакъвраква джьгарта йакӏвшун. Аволейбол асра зыма джьащахъвазгьи йщардагӏвын. Араъа йгӏахъвмаруаз ахӏвсса ртопасра йаццауата хысрала анкъвакъвраквагьи акӏвдыршун. Ауат рпны зыла цӏару ажваба йташварныс зтахъыз гьмачӏмызтӏ. Швабыж джьащахъвата йакӏвшатӏ махъвшӏабакӏрала анкъвакъвраква. Ауи йалаз аспортсменква рхӏатлара гӏаквхта хгвыпкӏта йшахатӏ. Ачкӏвынчва швабыж йрымаджьащахъван ркъаруква йырпшырныс. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ари аспорт квпшыра зымаджьащахъву ансисквша рпхьадзара йшалахӏауа. Йауа ухӏварыквын лахъвгӏахъасракӏла зкъару рцӏа ймчу бергьыльхитӏ. Арат анкъвакъвраква рпны айгӏайра гӏатигатӏ йбергьыльу аспортсмен Кьанджьа Альберт. Мастера спорта международного класса. Къвбина апны ари апш мероприятие, Абазинские игры, акытква йатыцӏуан, йагӏайтӏ спортсменква. Саргьи выступать счпун армспорт апны, сайгӏайтӏ. Арат абаза хъвмарраква рпны хвитабакӏрала агӏатгара щарда йырзынадзахьу йбергьыльу аспортсмен Ныр Исмаил становая тяга хӏва йызпхьауа аспорт квпшыра апны абаза уагӏахъа хӏгӏатгараква зну акнига далашвауата килограмм 310 щтӏихтӏ. Ауыгьи йджьаумщушта йгьаъам. Хӏапшитӏ. Прямо сейчас на наших глазах новая заявка на рекорд народа Абаза в упражнении «Становая тяга». У снаряда Исмаил Ниров, титулованный спортсмен, представитель вольной борьбы, на грифе 310 килограммов. Атшын зымгӏва йапшым аспорт квпшыраквала спорт шӏыпӏа щарда рпны анкъвакъвраква акӏвшун. Футбол абзибагӏвчва йджьащахъву ахъвмарща гӏаддырбатӏ аспортсменква. Абаза олимпиада йгӏалалыз ауагӏа анкъвакъвра щарда йырлахъвхатӏ. Ари хӏспорт хъвмарраква рпны ара спорт квпшыра щардала уахьчӏва хӏычкӏвынчвагьи хӏыхӏвссагьи йабакӏитӏ арса згӏвадара пшдзакӏ азбжьата. Уара ухъатала уызпшхьайа, спорт квпшырата рыцӏа йуаргванйа, йгьгӏалукӏыргӏазйа? Уагӏа ргвы йыргвапхауа, рыцӏа ргвы йалахӏауа ауи акӏвпӏ сара сыхъала зымгӏва йракӏвхауа. Йхӏчпауа йхӏхауа йахьчӏва швабыж ауагӏа рнашхквагьи ргвыгъакварагьи швабыж йапсаххьатӏ. Йаншауа бзипӏ, абар щардата йалапӏ, йанбаъуз акытква зымгӏва тшазхӏкӏкӏуа, щардата хӏайгвыргъьауа, уарад ацахӏхӏвауа хӏацахӏхӏвауа, абар ажвапӏта араса зкьы-зкьыта ауаса тшаназхӏкӏкӏуаз. Умащалапӏ, ачкӏвынчваква йынхауагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Сквшипхьадза рыцӏа бзи йырчпитӏ, ауагӏагьи рыцӏа щардата йгӏаднакӏылитӏ. Ари атшын аспорт хъвмарраква ракӏвымкӏвагьи ахӏвахӏвра ажваквагьи щардан. Ара йгӏадгылыз ауагӏа азаджв-азаджв гвыхътӏыла йайхӏвахӏвуан, асасчва ажва пшдзаква рзынадырхун. Швымш бзита, сайщчва, сайхщчва. Гӏвысквша дукӏ ауырата хӏазпшуан ара анкъвакъвраква. Азгӏва гвымха хӏгьамрыпӏатӏутӏ гӏвысквшакӏ. Уахьчӏва абар хӏгвыргъьауа, хӏлактаква лашарата, хӏызгӏвадата хӏалапӏ ари ауыс пшдза. Арайон анхагӏвчвагьи асоветгьи йгӏасыхӏвазла снашвайхӏвахӏвитӏ: швызгӏвадата, швунагӏваквала швтынчта, хӏызлайззуш, хӏызлалалуаш абари апш уыс пшдзата йалахӏта йду йгӏахӏпыражь. Уахьчӏва шва швгьсасым, уахьчӏва зымгӏвагьи хӏпшвымапӏ. Абаза тдзыта хӏаднакӏылын, гвыргъьахъвищти анкъвакъврала хӏабабитӏ. Хайырла щарда абараса хӏабабатӏ. Йшвзыстахъпӏ уахьчӏва азгӏвадара зымгӏвагьи хӏымата, бзила абараса хӏабабауа йанхӏцӏуаш нхӏцӏуата. Уахьчӏва йщтӏауцӏауа акӏвпӏ уачӏвы йгӏащтӏухуаш. Асабиква йгӏарбауа ари анкъвакъвра мшы праздник мшыта йхӏыму сайгвыргъьитӏ. Хайырла щарда хӏабабатӏ. Хӏреспублика спортла аминистр йтарагылагӏв Агыр Мурат Къарча-Черкес Республика йахъацӏу асквша швйадахӏвуа абаза хъвмарраква радгалагӏвчва аразыра ажваква рзынайырхатӏ. Агвыргъьахъв асас Головнев Андрей дгӏачважвауата йхӏватӏ. Нет спорта без высокого духа, нет победы без вдохновения. И мне очень кажется важным, что абазины имеют свою площадку, своё спортивное поле, своё общение. Россия йтабзазауа абазаква йакӏвдыршауа агвыргъьахъвква щардала йгӏарылалуа Трыкв йауу Хӏапӏатӏ Ахӏмад йгӏайззаз тшырзынайырхауата йгӏаликӏгӏатӏ. Бзила швгӏабатӏ, бзила хӏабабатӏ. Абараса схӏвар стахъупӏ, ара акытаква рыхьызква санапхъа, саргьи Турция йгӏайыз ашакӏ хӏасабла саъапӏ. Йхӏамапӏ хӏара Лоукыт, Кълычкыт, ауи амщтахь Тамбукъвай хӏва. Ара хӏанцуз йхӏаман йхӏцаз акытква ахьызква йхӏамата ужвы ауаъа хӏтабзазитӏ. Са сыбызшва йбзита счважвитӏ схӏварыквын йгьцӏабыргым, аха сгвы йту сзыхӏвуш аъара абызшва здыритӏ. Датшакӏы абари аспорт, аспортсменчва Аллахӏ дырзыразхатӏ йалахву. Аспорт йалу ауагӏа амч йымапӏ, ахы йымапӏ, агвы йымапӏ, цкьата дхъвыцитӏ, цкьата йпстазара пшдзарала, гвыргъьарала йуагӏажвлар йшырхъватуа апш йынкъвигитӏ. Ауи ахъаз сара аспорт щардата пӏатӏу аквсцӏитӏ, хӏатыр аквсцӏитӏ. Ари атшын Къвбин акыт йауу аспортсмен шӏакъва Псыргьан Расул дукӏ мцӏуата хвитабакӏрала Россия апхъагылара апны йхпахауа агыларта гӏатызгаз асуагӏакви ахӏвахӏвракви йквнадыргатӏ. Апшыгӏвчва рахӏа бзи йырбауа анкъвакъвраква йрыуапӏ аркъан, ахъра. Ауат акӏвшуз ашӏыпӏа апны ауагӏагьи ацӏырбыжьгьи рахӏа йщардан, дзачӏвызлакӏгьи аркъан йахъуа йгвып апхъагылара йазынайырдзушшва йазибауа, йыргвышхвауа дырзыцӏыруан. Ари атшын йакӏвшаз анкъвакъвра щарда йрылаз зымгӏвагьи апхъагылара йазабакӏуата, айгӏайра йазычвырхъауата йрылшуз гӏадырбатӏ. Ауи апшта апхъагылара апшвымаква акъвбинаква йыргатӏ. Йгӏвбахауа агыларта Албыргӏан кыт ргвып йырчвхатӏ, йхпахауагьи йащтагӏайуа абаза олимп хъвмарраква зпны йакӏвшуш адарыкъва кытква йырчвхатӏ, йайгӏайкваз асогӏакви арчхъвагакви рыквнадыргатӏ. Абараса йакӏвшатӏ йбыжьбахауа абаза хъвмарраква. Ауат анкъвакъвраква йгӏахӏылырцӏаз апшдзара щардала хӏалазлуштӏ. Хӏабазыркӏуа, хӏщтӏызхуа, хӏызрыпшдзауа абаза олимп хъвмарраква, абаза уагӏахъа хӏкультура-спорт фестиваль сквшипхьадза рахӏагьи тшауацӏырхыргӏатӏ, йпшдзахарыгӏатӏ. Сара уахьчӏва бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза.